Ua cas koj ho ntaus kuv na? Nyuag tsov tom no cia li mus ib tug nyuj rau kuv kiag. Ua, yog ib tug nyuj lawm tiag tiag li los sav. Ua li cas tus qws no cia li ploj li lawm thiab? Kuv tseem xav hais tias tus qws ntawm no yog hais tias leej tag npaum li no ces kuv mus rau tom Hmoob tej zej tej zos kuv muab lawv ntaus ua nyuj rau kuv coj mus muag xwb no. Ua cas cia li ploj li lawm thiab? Kav liam los mas, txawm li cas los tam sim no kuv tus poj niam nws twb ua ib tug maum nyuj rau kuv lawm ces kuv mam li coj mus muag lawm xwb los mas. Cas yuav mus khuv xim tus pas no ua luaj li lauj? Tus pas no yog ib tug uas muaj hwj huaj tas npaum li no na. Kuv xav hais tias ntshe tus yawm txiv ntawd lam dag kuv xwb no, nws tus pas no ua cas yuav muaj hwj huaj tas npaum li no li. Ntshe kuv yuav tau rov qab mus ntsib nws kom nws rov qab muab cov pas no kom ntau rau kuv lauj, es kuv thiaj li yuav tau coj mus ntaus cov tib neeg no kom nws los ua nyuj rau kuv coj mus muag. Yawm txiv, yawm txiv, koj nyob qhov twg cia li tawm los? Yawm txiv! Au, yog ua cas li lawm yawm txiv no? Cas nyob nyob nws cia li tshwm xwb, thaum ploj ces cia li ploj mus li lawm thiab xwb. Yawm txiv, tawm los kuv tseem muaj lus xav nrog koj tham na. Tus yawm txiv no tej zaum ntshe nws tsuas tawm los ntsib kuv ib zaug li no xwb ho. Kav liam los mas, cia lwm zaus tso, kuv tuaj txog qhov no kuv mam li rov qab hu nws dua. Tsam no twb tau niag maum nyuj no lawm ces coj tus no coj mus muag xwb lauj. Txiv, koj twb los lawm los? Ov, koj txiv, koj twb los lawm los? Kuv los lawm os koj niam. Koj txiv, yog ua li cas zaum no niam loj neb mus yuav nyuj xwb neb yuav mus ntev ua luaj li, es neb yuav puas tau nyuj thiab na? Koj niam, nrog koj mus mas yuav tau nyuj zoo kawg li, tiam sis mas nrog niag niam loj Hmoob phem no mus mas yuav tsis tau ib tug nyuj kiag li os. Tau tib niag maum nyuj no xwb ces coj tus maum nyuj no coj mus muag seb puas tau nyiaj rau peb siv lub tsiab peb caug no xwb os. Ua li ntawd los mas koj txiv. Txiv, koj twb los lawm los? Ua li cas ho tsis pom kuv niam nrog koj los? Tsis txhob nug noog txog koj niam lawm os. Koj niam ces tsis xav nrog peb nyob, xyov nws khiav nws mus rau qhov twg li lawm. Koj niam twb tsis nrog kuv mus na, wb dhau plaws tom ntug zos xwb ces koj niam nws twb khiav nws ua ntej li lawm, kuv yeej raws tsis cuag koj niam qab li lawm. Txiv, koj lam dag kuv xwb, kuv niam yeej tsis ua li no kiag li. Kuv niam mus rau qhov twg lawm? Cas mus hais lus ntau luaj li lauj. Koj niam khiav lawm na has, tsis paub lus li los cas? Kuv laj hais lus dhau lawm os. Tseem yog txim ntxub npaum li koj ko thiab, koj niam thiaj tsis xav yuav peb li lawm, koj niam thiaj li khiav tsis xav nrog peb nyob lawm ntag los mas. Zaum no ces ntshe koj niam yeej tsis los lawm os. Koj niam, mus hauv tsev mus ib qho mov rau kuv noj, kuv tshaib plab dhau lawm os. Ua li los mas koj txiv. Kuv niam, koj mus rau qhov twg lawm? Ua li cas tsis pom koj nrog kuv txiv rov qab los? Kuv yeej tsis ntseeg hais tias koj yuav tsis xav nrog kuv txiv peb nyob li os. Los yog hais tias kuv txiv cem cem koj es koj mus rau tom niam tais nkawd los? Tsis tau, yog zoo li no kuv yuav tau mus rau tom niam tais nkawd seb ho puas pom kuv niam nyob rau tod. Me ntxhais, koj tsis txhob mus, niam nyob rau ntawm no xwb os. Me ntxhais, rov qab los. Koj txiv, koj hais li ntawd rau nog es yog niam loj mus rau qhov twg lawm thiab na? Koj niam, hais txog ntawm niam loj ces koj tsis txhob nug txog ntxiv lawm. Niam loj mus zaum no ces nws yeej tsis rov qab los ntxiv lawm. Koj txiv, koj hais li ko tsis yog hais tias koj muab niam loj tua lawm los niam loj thiaj li tsis rov qab los lawm na? Koj niam, kuv yeej tsis tau tua niam loj li os, nws cia li ploj lawm xwb, kuv los yeej tsis paub li os. Tab sis mas koj txiv, niam loj tseem nyob muaj neej muaj tsa na. Yog hais tias niam loj cia li ploj ntsiag to li no lawm xwb, tsam niam loj cov neej tsa ho tsis txaus siab es lawv ho yuav ua plaub tuaj rau wb ne, wb ho yuav ua li cas no mas? Koj niam, yog muaj leej twg tuaj nug los koj tsuas hais li kuv hais xwb los mas, hais tias niam loj khiav mus lawm xwb. Lawv twb tsis pom tes ces lawv yeej ua tsis tau li cas rau wb li os. Ua li ntawd los mas koj txiv, yog hais tias muaj neeg tuaj nug no ces kuv mam hais li koj hais rau lawv xwb os. Tab sis yog hais tias muaj plaub muaj ntug tuaj no ces kuv tsis nrog koj daws nawb. Koj niam, koj tsis txhob txhawj os, hais txog tej no xwb kuv yeej paub daws lawm los mas. Niam, kuv txiv neb pheej yuav txhawj dab tsi na? Yog hais tias niam loj ploj lawm ces haj yam yog ib qho zoo xwb los pob, thiaj li yuav tsis muaj tus los cuam tshuam txog peb lub neej lawm los mas. Me ntxhais, tej no yog tej laus teeb meem xwb, koj tsis paub dab tsi, koj tsis txhob los mus cuam tshuam txog li nawb. Txiv, yog ua li cas ho tsis pub kuv hais na mas? Kuv twb yog kuv niam neb tus ntxhais ne, kuv hais los yeej tsis ua li cas li los mas. Yog hais tias ua tau mas kuv tseem xav kom niag noog ntawd ploj kiag nrog niam loj mus, thiaj li yuav tsis muaj leej twg los nrog kuv niam wb txeeb koj os. Me ntxhais, hais txog ntawm niam loj ces nws ploj lawm los kav liam los mas, tiam sis hais txog ntawm no ces koj tsis txhob xav li koj rau nws na. Yog hais tias tsis muaj no lawm thiab, yuav tsis muaj leej twg los mus ua rau peb sawv daws noj lawm ntag hos. Tam sim no tus uas yuav los mus ua hauj lwm tau rau hauv vaj hauv tsev no ces tsuas yog no lawm xwb na. Txiv, koj hais li ko ces txhais tau hais tias kuv yog ib tug tus tub nkeeg yeej tsis ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev no li no los? Me ntxhais, tsis yog li ntawd na. Kuv tus me ntxhais yeej nquag kawg los mas, kuv yeej paub kawg. Qhov uas kuv hais no mas kuv txhais hais tias, yog hais tias no tseem ploj lawm thiab ces tsis muaj leej twg los mus ua peb qhev lawm xwb, ces tseem yuav tau mus ntiav tub mab tub qhe tuaj ntxiv thiab los mas. Me ntxhais, yog lawm los mas koj tsis txhob chim os. Koj puas paub hais tias niag noog ntawd txawm nrog peb nyob los nws tsuas nyob li ib tug qhev xwb na, koj txiv wb ces yeej hlub koj tshaj plaws li los mas. Niam thiab txiv, yog hais tias neb hlub kuv no ces twb yuav txog 30 lawm, neb mus yuav ntaub coj los txiav khaub ncaws tshiab tshiab rau kuv yuav hnav mus noj peb caug seb neb ho puas yuav tau vauv os. Ua li los mas me ntxhais, koj txiv wb muaj koj ib leeg xwb ces wb yeej yuav tsis cia koj ntshaw leej twg kiag li os. Me nog, koj tuaj los? Ua cas kuv tus me ntxhais tuaj txog ntawm no, ua li nws niam nws txiv tsis nrog nws tuaj los? Aw, kuv tuaj kawg os yawm txiv, kuv tuaj ib leeg xwb, kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis tuaj. Twb yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus ua luam es kuv txiv rov qab los tsis pom kuv niam nrog kuv txiv rov qab los lawm. Kuv txiv hais rau kuv hais tias kuv niam khiav, kuv niam tsis nrog kuv txiv mus ua luam, yog li kuv thiaj li khiav tuaj rau ntawm neb no seb puas pom kuv niam tuaj txog ntawm niam tais neb os. Me ntxhais, koj hais li cas no? Koj hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd mus ua luam es koj niam khiav lawm no los? Yeej tsis pom koj niam tuaj txog ntawm niam tais wb no li lawm. Yawm txiv, yog li ntawd es kuv niam ho mus rau qhov twg lawm mas? Me ntxhais, koj niam tais wb yeej tsis paub li nawb, vim hais tias tsis pom koj niam tuaj txog rau tom wb no kiag li. Koj txiv thiab koj niam nkawd twb mus ua ke, yog li ntawd tus yuav paub koj niam ces yuav tsum yog koj txiv lawm xwb. Yawm txiv, kuv twb nug kuv txiv lawm, kuv txiv hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau hauv tsev mus ua ke, tab sis txog tom ntug zos ces nkawd twb nyias mus nyias lawm, es kuv yeej tsis paub li thiab os. Tam sim no xyov kuv niam mus rau qhov twg lawm. Yog hais tias tsis muaj kuv niam lawm thiab es kuv yuav ua li cas ua neeg nyob? Me ntxhais, koj tsis txhob txhawj, tseem tshuav yawm txiv nyob ntawm no, yawm txiv mam li tso neeg mus nrhiav kom tau koj niam os. Ua li ntawd los mas yawm txiv, yog li ntawd thov koj tso neeg mus nrhiav kuv niam os. Kuv txiv thiab niam yau nkawd yeej tsis quav ntsej mus nrhiav kuv niam kiag li. Koj pab mus nrhiav seb puas tau kuv niam rov qab los nrog kuv nyob. Me nog, koj tsis txhob txhawj os, yawm txiv yeej yuav tsum mus nrhiav kom tau koj niam rov qab los nrog koj nyob xwb. Koj ua siab loj loj nawb. Yawm txiv, kuv tuaj hais li no rau koj xwb es kuv rov qab mus tsev lawm os. Tsam kuv tuaj ntev ntev kuv rov qab mus txog ces niam yau nkawd cem cem kuv thiab kuv txiv ho yuav muab kuv ntaus thiab os. Me nog, tsis ua li cas los mas, tam sim no twb yuav tsaus ntuj lawm ces koj kav tsij pw ntawm niam tais wb no, tag kis yawm txiv mam li nrog koj mus tom nej tsev, es mam mus nug koj txiv seb yog koj niam nkawd mus li cas tiag, ces txiv mam li mus nrhiav kom tau koj niam os. Aw, ua li ntawd los mas yawm txiv. Yog ua li cas ntuj twb tsaus tas no lawm es tsis pom kuv tus me nkauj ntxhais rov qab los kiag li. Es yog nws mus rau qhov twg lawm tiag? Ua li cas Tooj nws cov phem ua luaj li, twb muab kuv ntaus ua nyuj li no lawm los rov los dag kuv tus me ntxhais zoo li no thiab. Es yuav ua li cas tam sim no ntuj zoo li no lawm, kuv thiaj li yuav mus nrhiav tau kuv tus me ntxhais os. Yog ua li cas Tooj thiab niam yau nkawd es yuav tsis mob siab pab mus nrhiav kuv tus me ntxhais kiag li? Tam sim no twb tsaus ntuj tag npaum li no es twb tsis pom nws los li, kuv yuav ua li cas? Tooj, ua li cas koj lub siab yuav phem ua luaj li? Kuv tus me nkauj neeg twb yog koj yug, koj roj koj ntshav thiab, mus lawm ntuj tes tag hmo li no, tsis nyog koj twb yuav txhaj mus pab nrhiav. Ua li cas koj yuav tsis mus pab nrhiav kuv tus me ntxhais kiag li? Hais tias tseem muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau kuv tus me ntxhais lawm thiab ces kuv yeej yuav tsis tso koj tus ntawm koj mus kiag li. Yog ua li cas tam sim no twb lig tag npaum li no lawm, niag tsov tom nog no los tseem tsis tau los rauv taws rau qhov cub li thiab ne? Nws luag nws ob yav txha mus rau qhov twg lawm thiab? Ua cas qaib npua los quaj sib qees yeej tsis los pub kiag li? Nog, Nog, koj mus rau qhov twg lawm na? Koj mus rau qhov twg lawm na Nog? Niam, koj pheej yuav hu Nog ua dab tsi na? Koj puas paub hais tias koj nthe nrov nrov li koj ces yeej tsis tau zoo pw kiag li os. Me ntxhais, twb yog hais tias Lig tag npaum li no lawm los yeej tsis tau pom niag tsov tom nog ntawd los rauv taws rau qhov cub no kiag li. Yeej tsis muaj leej twg los ua tshais noj kiag li na. Yog li ntawd niam thiaj li nthe xwb los mas. Ua li koj ho puas pom nog los rau hauv tsev no thiab? Niam, kuv tsis pom li thiab as. Nag hmo kuv pw tsaug tsaug zog ces kuv yeej tsis hnov hais tias xyov nog puas los rau hauv tsev no li. Ob, me ntxhais, yog hais tias koj yeej tsis hnov los qhib qhov rooj los hauv tsev no ces yeej yuav tsum yog nag hmo nws khiav mus nws tsis tau rov los xwb los mas. Nws tseem luag nws ob yav txha mus qhov twg lawm thiab. Ua cas lig tag npaum no los yeej tsis rov qab los tsev kiag li. Cia ib pliag nws los kuv mam li kom koj txiv muab nws ntaus kiag sob. Tej tug neeg zoo li ntawd cas yuav tsis xyaum txim txiaj kiag li. Ab niam, koj tsis tas yuav txhawj li os. Yog hais tias nws mus nws tsis los lawm los haj yam yog ib qho zoo xwb. Yog hais tias nws tseem rov qab los thiab mas, haj yam yuav qig zaub qig mov ntau, twb ua tsis tau ib yam hauj lwm kiag li, twb tsis tsim nyog noj mov kiag li na. Me ntxhais, tsis hais dab tsi ntau ntau lawm los mas, nog tsis nyob lawm ces koj twb sawv los lawm, koj los rauv taws ua ib qho mov rau peb noj tso. Ho yog niam, tej hauj lwm ko kuv niam yuav paub los cas na? Koj twb yog niam ces koj kav tsij ua los mas. Me ntxhais, txawm yog tub nkeeg tag npaum li ko yeej tsis ua ib qho mov noj li. Yog hais tias tsis muaj nog lawm ces xyov peb yuav ua li cas li los mas. Ua li ntawd los mas niam, yog li ntawd kuv mam li mus nrhiav nog los tau los mas, koj kav tsij mus ua mov peb noj. Ua li ntawd los mas me ntxhais, kav tsij mus nrhiav seb puas pom niag tsov tom nog ntawd, yog hais tias pom no ces muab nws cab pob ntseg los kuv yuav qhia cai rau nws sob. Ua li cas twb tiav hluas nkauj lawm los tseem yuav khiav mus nkaum thiab.